Hola gente de YouTube, sean bienvenidos de nuevo a Engordando Ando. Una disculpa por nuestra ausencia, estábamos algo ocupados, pero ya regresamos y otra vez con todo. Esta vez sí, no como en enero. Ahora sí vamos a regresar con todo. Además vamos a agradecer todo el apoyo que nos están dando, en especial en la red social azul. Así es, en Facebook, no creo que nos baneen ni nada. Ahí nos dan mucho apoyo, gracias por compartir, gracias por comentar. Y recuerden comentar a dónde quieren que vayamos, eso nos ayuda mucho. En esta ocasión venimos a un lugar bastante especial que en algún momento llegué a venir cuando era más joven y sin duda me dejó un muy buen recuerdo. Y ya nos quitaron. ¿Dónde estamos aquí? Pues nos encontramos en la colonia Bosques de Aragón. Estamos aquí en la taquería La Fogata. Así es, esta taquería que es bastante especial. Bueno, por lo que hemos visto, incluso un taco es diferente a como lo sirven en otro lado. Así que mucho bla bla. Y es momento de probar y más pum pum. Y pues ya es hora de probar la comida, ¿no? Provechito ahí en sus casas. Bueno, ya regresamos, ya pedimos lo que fue un alambre, un taco de costilla, una gringa, tacos de pastor y de uno de costilla. Y al parecer nos van a servir unos frijolitos charros. Para que puedan localizar un poco más estos tacos, se encuentran en lo que se conocía como las fuentes de Bosques de Aragón. Está aquí enfrentito, no se ve porque es noche, pero está aquí. Ya lleva desde el año 94, ¿no? Desde el 1994 se venden tacos aquí. Entonces pues, pinta que si tiene tanta trayectoria, pues ha de ser por un buen sabor, ¿no? Sí, cabe aclarar que también aquí es zona de bares, más adelante están los bares. Entonces si estás por aquí, créeme que, bueno, vamos a ver si te puedo recomendar este lugar. Se ve, parece que sí. Entonces, pues ya, ahora sí, vamos a ver qué es lo que nos dieron y a probar, ¿no? Vamos a comer. Y bueno, ya por fin pedimos, ya estamos aquí. Nos han atendido muy bien, la verdad. Muy amables toda la gente que trabaja aquí. Y bueno, ¿qué pedimos? Al parecer nos dieron las cosas más emblemáticas del lugar. Bueno, así me dijeron. Pero está sorprendente porque los tacos los sirven de una manera diferente a como tú estás acostumbrado. Nosotros pedimos lo que fue un taco de costilla que te lo dan con queso fundido y aparte tres tortillas. Y eso es un taco normal, o sea, el taco normal, el tamaño son 3 tortillas a lo largo y tu bistec de costilla con quesito. Así como lo pides, muy bueno. Sí, también la gringa es otra cosa que me sorprendió porque tú te esperabas pues, tus 2 tortillas, queso y la carne. Aquí te lo dan, hazlo tú mismo. La experiencia es mejor. De hecho, tú cortas tu carne. Tú cortas la carne, tú la fundes. Bueno, entonces, tú la fundes la carne. Tú la coces, la carne. Bueno, el punto es de que ya, tú tienes que cocer la carne. No, qué pendejo, no la tienes que cocer. Bueno, te lo dan. Perdón. Te dan tu plato con la carne y el queso fundido, de lo que es la gringa, y aparte te dan tus tortillas de harina. Ok, bueno, estarán viendo ustedes unas imágenes más de cerca mientras nosotros hablamos. Y pues el zarape es lo que pedimos más complejo, se puede decir. Es como un alambre que viene de carne de pastor, chuleta, tocino, pimiento morrón y su cebollita. También ahí trae todo con quesito, y muy bueno, y sus tortillitas de harina. Todo te lo acompañan con sus tortillas. También pedimos lo que es un agua de limón, que este es de aquí de la casa, todo es hecho aquí. Y pues vamos a probar, ¿no? Y una cervecita. Raki pues se pidió su cerveza, ¿no? Bueno, nosotros ya vamos a empezar a comer, a probar. Y pues les vamos diciendo qué tal cada uno de estos taquirribirribs. Va, provecho. Y bueno, aquí ya vamos a empezar a probar el taquito a pastor. Ya lo preparamos, le pusimos su limoncito, su salsa de cacahuate. Entonces dicen que es la mejor de la casa. Entonces, pues vamos a empezar, ¿no? Está bueno el taco.
Sabe un poquito menos que a otros pastores, pero nos dicen que aquí porque lo sazonan un poco menos, eso sí. De hecho lo pueden ver como en la coloración, ya que no es tan naranja como en otros lados. Pero está bueno. Y bueno, yo ya preparé mi taquito, igual clásico, tú sabes, cebolla, cilantro y su salsita de cacahuate. Quiero mostrar las salsas que en esta tanquería contamos con la salsa roja. Las salsas, por favor. Contamos con la salsa roja, lo que es verde y salsa de piña, que es chile serranito con cebolla y piña al parecer. Y bueno, que como dijo Raki, este pastor pues tiene menos color naranja. A ver, en algunas ocasiones se agradece, la verdad, pero pues vamos a ver qué tal está. Tiene muy buena pinta. La salsa no pica. Y el pastor tiene muy buen sabor. La verdad es que la carne sabe. No como otros pastores que saben más como achiote. Y se agradecen. Entonces vamos a probarlo con más salsitas. Y pues vamos a seguir con el otro platillo. Regresamos porque no grabé lo que estábamos haciendo. Imagínense que Raki le echó piña y le echó salsa verde y lo probó. ¿Qué tal está? La verdad, la combinación de la salsa verde con las piñitas está muy buena. Y bueno, repasando lo que dijimos, se siente suavecita, el quesito con su saborcito. La neta, muy bueno. Repasando lo que habíamos dicho, porque a alguien se le olvidó grabar, pues es que el taco normal aquí tiene 1, 2, 3 tortillotas. Y la neta, no le pide nada a cualquier otro taco, ¿eh? y bueno, es mi turno de probar esto. Es que no estaba grabando, no le di, me dejé llevar por el taco. Entonces vamos a hacerlo como Raki, piñita. Cuando lo estaban preparando, la verdad se veía muy rico. Cuando cortan la carne, la pican y después lo vuelven a cocer. Entonces, 10 de 10. Ay, vean cómo me está vibrando en la cola. Y bueno, vamos a probar esta joyita, ¿no? Esta está todavía calientita, quesito fundido. Provechito. Me faltó el limón. ¿Sentí que algo me faltaba? No sé si la carne está marinada, pero está muy suavecita. Está muy suavecita la carne. Le voy a echar de todas las salsas. Ingueso. Como pueden ver, yo me estoy comiendo mi segunda tortilla, entonces yo creo que con 2 tacos o con 1. Ese ha sido uno de los que más me ha gustado. Pues vamos a acabárnoslo. Y en lo que no lo acabamos, vamos con el siguiente platillo. Bien, aquí tenemos lo que es la gringuita. Una gringa deconstruida porque pues te lo sirven como si fuera un alambre. Aquí pues prácticamente es agarrar, mando a la goma de este plato, es agarrar y tú prepararte tu propia gringuita, ¿no? Tú agarras y tú mátate solo. ¿Qué vamos a hacer? La mitad de un taquito para probar. Aquí vamos a agarrar. ¡Ah, la madre! Parece que es como... Que parece que es como un alambrito, porque ahí tiene como tocinito, se ve bueno. Es pastor, ¿no? Es pastor, pero recuerden, carne al pastor, sin mucho achiote. Lo vamos a preparar con su piñita, porque pues el pastor no es pastor sin su piñita. Y ahí está mi cóctel de fruta con salsita verde, ¿no? Yo creo que
solito, este está mucho mejor. Sabe muy rico. Yo quiero probar. Ya bueno, ya es mi turno. De verdad ya tenía ganas de este taquito. Yo soy fan de la tortilla de harina y de las gringas, entonces... Oh, mira, sorpresa. No puede ser, me estoy enamorando de este lugar. Vean, 4 tortillitas por tortilla de harina. Y o sea, esto es una gringa. O sea, no tienes que dar pidiendo otra cosa, es una gringa. Es más, déjenme ver cuánto vale la gringa. Bueno, chavos, Bueno, como les ya. iba a contar. Ya viene un poquito de fondo. Bueno, la gringa trae pastor, tocino y jamón con queso fundido. Y bueno, al parecer el costo de la gringa es de 94 pesos. Sí, al parecer te vale 94 pesos. Y vamos a ver si vale su precio, ¿no? Porque es un costo elevado para lo que pagas por una gringa. Que realmente es como para 2 personas, entonces creo que está bien. O sea, fácil, de ahí sacas los 5 tacos de las 5 tortillas que te dan. Sí, Entonces, yo creo que el precio lo vale. si no es para compartir. Ay, güey, estoy haciendo un desastre. ¿Cuál piñita? Luego sabe que está muy bien sazonado. A ver, vamos a probar. Sí lo vale completamente. Sí, realmente a los precios actuales de los tacos está muy bien. Y bueno, aquí pues nosotros vamos a probar lo que es el zarape. Es como un alambre que lleva pastor, chuleta, tocino, su pimiento, su cebollita, su jitomate y su quesito. Todo esto en platote por el valor de 94 pesitos igual. ¿Con cuántas tortillas? Que la verdad se ve que también está llenador. O sea, aquí tenemos 1, 2, 3 y como 6 de maíz. Yo creo que aquí sí se emocionaron. Y realmente si quieres más tortillas te las... Pero la verdad sí se ve como hasta para compartir. Y pues no queda de otra más que darle matarile, ¿no? Sí, vamos a chingarnos este zarapito. A ver, vamos a probarlo con harinita. Igual que la gringuita. ¿Trae champiñones, hermano? ¿Trae champiñones? Pero... No me digas, hermano. No, a mí no me parece, ¿sí? A ver, te lo chingas, ¿no? Bueno, pero pues ya sí, de todo sea por la audiencia. Es que soy alérgico a los champiñones, hermano. Nada más vamos a probarlo con salsita verde. Es como una mezcla de muchos sabores al mismo tiempo. Como un alambre. Está bueno, pero yo me sigo quedando con la gringuita. Es mi turno de echarme la otra mitad de la tortilla que fue Ferrari. Igual, tiene más ingredientes, pero obviamente, pues, ingredientes la casa que tienen que venir a probarlos. Todo está en la carta, ¿no? Pero si dijeron, no, vengan a probarlo, tienen que venir a probarlo. Yo sí lo voy a acompañar con su limón y con salsita verde. Me parece que la verde está bien. De verdad yo venía con mucho antojo de un alambre, entonces vamos a ver qué tal. A su salud. Sí, es como un alambrito, la verdad te llega mucho el sabor de los vegetales, porque tiene muchos vegetales. La gringa no tiene de vegetales, entonces creo que por eso cambia bastante el sabor. Pero me gustó, no te voy a mentir. Sí me estoy quedando más con la gringa, pero no está nada mal.
Si quieres venir, yo creo que con tu pareja, algo así. Uno para los dos, está bien. Recuerden que este lugar se especializa más en esto de los alambres. Entonces tienen que venir a probarlo. Pues vamos a echarnos lo que ya estoy muy lleno, ya nos comimos demasiado. Por eso dejamos de grabar hace mucho, porque engordamos un chingo, pero ya. Ahorita hago unas sentadillas aquí, no hay pedo. Pues vamos a acabarnos esto. Ya terminamos por fin de comer aquí en la taquería La Fogata y la verdad yo me llevo un muy buen sabor de boca. Yo sí regresaría por el taquito de costillita y esa gringuita de pastor, que la verdad muy buen sabor. Sí, las salsas no pican, ninguna pica, me gusta un poquito que pique, pero sí, la gringa me lleva un muy buen sabor de boca y el taquito de costilla me ganó. En serio, si están aquí por el área de Bosques, vengan, que les recuerdo que está aquí enfrente de las bombas de Bosques de Aragón, para que lo tengan como más en cuenta, o aquí enfrente están todos los bares. Si un día vienes a tomar, puedes salir y te vienes directo aquí, en verdad están muy muy buenos. Hola, ¿qué tal? Soy Miguel Toscano y trabajo aquí en La Fogata. Son unos tacos muy tradicionales de esta zona de Bosques de Aragón, que siendo exactos, llevan desde 1994 y son 28 años los que respaldan estos tacos. Aquí puedes encontrar tacos de costilla, de bistec, de pollo, chuleta ahumada, con o sin queso. También tenemos gran variedad de alambres, más de 10. Entre los que destacan puede ser el zarape, que lleva chuleta, tocino, jamón, pimiento, cebolla, jitomate, pastor, longaniza y queso, acompañado de tortillas de harina y de maíz. También tenemos la ringa, que es muy deliciosa y lleva chuleta, jamón, tocino, pastor y queso, y también viene con sus tortillas. Es algo diferente a lo que puedes encontrar en otros lugares, donde la ringa es totalmente la tortilla de harina con queso y pues pastor. Bueno, y los rangos de precios aquí que manejamos en La Fogata son desde los 18 hasta los 94, que puede ser el zarape o la ringa. Obviamente hay un platillo más caro que es el llenador, que está en 250, pero es para más de 4 personas. Y el horario es de 4 de la tarde hasta la 1:30 de la mañana. Aquí eso sería los fines de semana. Y entre semana se abre a las 5 y se cierra como 2:30, 1, dependiendo. Ahora sí que el último cliente que se vaya de aquí del local. Y pues espero puedan visitarnos y probar estas delicias que les aseguro que no se van a arrepentir. Y bueno, nosotros nos llevamos un muy buen sabor de boca. Sin duda es que la carne es muy fresca, así como el servicio es excelente. Estos tacos se nos asemejan más a una carnita asada, así que si estás cerca de aquí tienes que venir a probarlo sí o sí. Y bueno, esto ha sido todo por el video. Si te gustó, dale like, comenta y comparte. Recuerda comentar a dónde quieres que vayamos en un siguiente video y hasta la próxima. También le queremos mandar un saludo a toda esa gente que nos ha estado apoyando, así como Aram, un niño que nunca se pierde en nuestros videos. Muchas gracias, hasta la próxima.